В месяце Раджаб произошло удивительное событие. В 619 году, в ночь на 27-й день этого священного месяца, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, совершил ночное путешествие в Иерусалим, вознёсся на седьмое небо. Еза буьйса ю, нагахь санна ша Дела реза воцуш долу хӀума шегара дийлина, ша шен къинош далахь дохко а ваьлла, тоба дан еза хан ю хӀара, цхьаъ далахь ламаз деш ца хиллехь, ламаз дӀадоладан еза хан ю хӀара, ша нагахь санна цхьанне вас йинехь, и саг къинтӀера ваккха еза хан ю хӀара, хӀунда аьлча окху хенан чохь йина йолу Ӏамал гуттар а еза хир йолуш ю. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, был в Мекке, когда к нему явился ангел Джабраил. Он призвал его совершить путешествие в Иерусалим. Когда они прибыли на место, пророк Мухаммад вошёл в храм, где его ждали другие пророки. Вместе они совершили молитву, а после пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, он вознёсся сквозь семь небес. Когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, поведал о случившемся с ним в эту ночь другим людям, нашлись те, кто ему не поверил. Возникали многочисленные вопросы. Многие недоумевали, как за одну ночь можно проделать путь от Мекки до Иерусалима. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтул-Мукъаддасе кхаьчча, цул тӀаьхьа стигала хьалаваьккхина аьлла, и хабарш нахана юкъахь дӀасадаьржинчул тӀаьхьа, дукха нах пайхамарна дуьхьал бевлла хилла болу мостагӀий баккхийбеш бара цунах, хӀунда аьлча, хӀинца-м пайхамарна тӀаьхьахӀиттинарш, оха цунна тӀаьхьахӀиттинчеран шайна тӀе хьаберзор бу, цунна тӀаьхьара дӀабохур бу, цхьа а тешар воцуш долу хӀума ду цо дийцинарг аьлла. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ волчу а вахана, Дела реза хуьлда цунна, Абу Бакр Сиддикъа элира цара: «ХӀинца хьуна хезий, оцу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш дерг, ша иштта буьйсанна Байтул-Мукъаддасе кхачира, цул тӀаьхьа ша стигала хьала а ваьккхира, шена ялсаманин жоьжахаташ а гайтира, стигланийн Ӏаламаташ а гайтира шена», аьлла. «И хезий хьуна?» аьлча, «Хезна шена», элира бах Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. «ТӀаккха и бакъдеш вуй хьо?» аьлла, хаьттира цара. «Ша хӀунда ца до и бакъ, цул а доккха а долуш дерг бакъдеш ву ша, дера дой ша и бакъ», аьлла. Аят из Корана. Возник он на высшем небосклоне. Джибриль приблизился к Мухаммаду, потом подошёл ещё ближе. Он был от Мухаммада на расстоянии двух луков и даже ближе. Аллах внушил в откровение своему рабу то, что внушил. Сердце Мухаммада подтвердило то, что он видел воочию. Неужели вы будете оспаривать то, что он видел? Именно после этого вознесения мусульманам было предписано совершение обязательной пятикратной молитвы, но изначально Аллах вменил в обязанность верующим ежедневное выполнение 50 намазов, и только после нескольких просьб Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, число молитв Всевышний сократил до пяти. Все предписания старается выполнять и Ижан Успанова. Женщине посчастливилось совершить хадж восемь раз. Она всегда посещает мечеть и всё время проводит в поминании Аллаха. Вай доӀа дан дезаш, доӀан жоп луш, ламазаш деш, шена дан луучо 50 ламаз деш, доькхуш ламаз деш, хьайна деха лууш долу хӀума, массо а хӀума деха йиш йолуш еза буьйса ю-кх вайн, Дала езйина яийтина. Ас ламазаш до, сайга мел дало дукха ламазаш дой, со-м жима а яц. Керстан балех, тилар балех, массо а вочу хӀуманах вай ларде олий. Эту ночь желательно провести, восхваляя Всевышнего и его посланника, прося о прощении грехов. Особенную ценность как в эти дни, так и на протяжении всего месяца Раджаб имеет и желательный пост. Луиза Хатуева, Адам Чекуев, новости.